Good morning, guys. Come on, hey, guys. To be honest, muntu uyuyu, I'm the gomesa. Like in Thai's as many gamvera, I'm the gom. But this guy never stops amazing me. I'm the boys and Thai's and people. Thai's ndikamona na videos yake ndimango puzzles za nyuani zokazoka daily. Okay, why am I saying so? Muzoka in point haina yake mene IMCV amanena kuti yayi DPP kufunika ku World Bank kwa IMF chifukwa ankanama mafigures ankasempesa mafigures mokuti akuti nthawi imene ijayo akuti DPP aja they were doing the right thing. Akuti pene pajaba ankapanga zinthu zolondola DPP nthawi imene chifukwa kuti pali system ina amayuza IMF ndi World Bank pofuna kuwasokoneza wanthu, you understand, pofuna kungowabera anthu like ndipo mkulu uyuwete zikomo kwambiri. Okay, tamubverani mutikhulupiriraso kuti awawa uyu si munthu wamba, guys, uyu si munthu wamba. Ena nkumafuna kufunsa kuti kuchokera pa ulamuliro wa Akamuzu kuzafika panopa, of course tisawerengeka za 2025 tingoyekeza mwina pa 2024 ma leaders amene akhala nawo apapa, according to you, amene mmaona ngati kuti leader ameneyo did a very good job ndi ndani? Okay, ndikapanga manaisi sangatsogoleri ndimazoona benga lipita Mutharika. Okay. Which zimatsutsana ndi anthu ambiri. Okay. Kwana anthu ambiri alibe data even izikuza abazi kuti kwachana ipacha kuti sakakuze koma ali busy kutsutsana kuti tsogola kuti Kamuzu afinga anabweretsa ma compromise amene kwa kambawa komabe mwina zinayizomukulira nsinkhu analiko ekha uzindikira unasunga mbreme komabe compromise inambika ndi iyeyo ngakhale kuti ma consequences tinaona ndife atapita koma bolo analikapo ndi iyeyo. I think Bakiriso anali excited kutenga boma koma tipate and anali obsessed, I think, kukhala popular. So zinthu zolakwika zimene IMF mabweretsa amazivomera fama zoti akazikana ndiye kuti zibweretsa ma consequences, you know. So anavomera kugulitsa makampani. Kugulitsa makampani choneko opsa kwambiri chifukwa kunena kuti inali privatization yoti alephera kale kwa Margaret Thatcher wazungu. So yalephera mwene kujako aunoti chinchononga dziko anatipatsa ifeyo eja nkuvomera. So ndrama mu system imene yazinda zinthu ngati ziwiri, itsitha kuyenda ngati ngongole, itha kuyenda ngati mpamba. Ndama yosene kuzungulira ndi zinthu ziwirizi. So chima chitika nchona kuti wagulitsa makampani aboma, it means ndrama yonse ikutsogola ngati ngongole. Ndi ngongole ikamazungulira nthawi ikamapita ndi interested. So timakhala senza interest ifeyo tonse yoti tisanatenge ngongole nkomwe kwa ndrama yonse imene ikuzungulira ngongole. Unatipatsa mpata nkhaza fotokoza mabuno mweta policy imene makhalira kuti ndrama yonse isanduke ngongole ika school ndi tuka nthawi itali. Komano so kunazabwera achina Bingu aja Bingu anali ndi nzeru zabwino za zero deficit, you know, koma he could not walk the talk with amadana zero deficit, amafuna zero deficit, amadana ndi funding ya azungu koma makaitengabe global fund ija makaitenga, you know. Kunabwera ina Joyce Banda lapakaso Ethiopia kwambiri anthu kama za devaluation koma anapanga float kwacha. So kupanga float ndrama it means kuti ndrama ija mphamvu yake izitenga pa demand and supply, meaning kuti based on imene ikufunidwira ndi imene tikufunira yanzathu. So kwacha sinafunidweko dziko linalilonse, meaning kuti demand and supply ndi theory yabodza singagrepa kwacha, you know. Nanga kuli ndipo dziko limene limavutika falibe makwacha. So yeuja kulowa musampha wa IMF imene uja uvomera kupanga float anatipheratu complete kuti kudziko kuna khaso kutani kovuta. I say Peter chakudina kuti it was the first time munthu kufuna kuyamba kuchallenge masamu a World Bank mu history ya Malawi. Ndiye kana makamba kuti yayi masamu asatere mona DV kuchoka imanka milandu yambiri yoti mapanga tampa ni ma figures ngakhalika zina kufikani makamba kuti DV mapanga IMF dado DV mapanga tampa ni ma figures. Kuma soti mapanga tampa ni ma figures ngati kubera ndani mapanga tampa ni ma figures. Okay, imakonza ma figures bogwiza ndi imene ikuonera kwacha yathu
anthu aja anazoera kuti mafigures aja zilisovera ndi waja IMF World Bank kuti pangira impose loti mamwenda report sosa amene amatuluka apachaka kana amatuluka 2025 uona kuti World Bank kupanga impose 26%. Right. Ibaita kusovera ngokuonetsa ndi kuti 26% ya sinu chabwino, you know, nkhani somwe atsiku lina ndi gawo likulu. Okay. So I think ibene mapanga beli komiti bila mtalika nsura anapanga zinthu zolondola zonse koma anambitsa conversation imene tikuena tizipanga panopa kuti masamu akwacha sikuena apange tokha kapena bachizungulo kuti policy sovereignty money policy sovereignty. So yeah, I give it to Peter. Usimamalizise tumwaweka maujeni kwa tsala ujeni. Kwa tsala Chakwera. Okay, I think Chakwera so ndekuti hey sizinainde voso. Yeah, and analowa nthawiso yolakwika right? Nthawi yoti maafrika ziganizo zokhwima. Okay, so nini makamba kuti mfumu itokhani maloto abwino. Mayikwena ipeze Yosefe oti amasule maloto. Right. Vuto la malichimo achina Chakwera ndi vuto soye muli oneso muna malichimo ngati advipiyo. Maloto amakhana wabwino koma sasakasaka anthu oti amasule maloto aja. Anthu amene angawathandize. Anthu amene amayika maudindo amakhala anthu amene anawathandiza zisankho kuti abwezepo ndalama zawo. Koma samayang'ana kuti kodi amene angatipangire mwita policy ndani. Kuti amayang'ana anthu achipani kuti apatse maudindo. Osati anthu amene oyitanidwa ku nthawi imeneyo. So I think Chakwera so brand amene anipanga kwambiri. Okay. So his excess Chakwera matenga kwambiri appeasement kubwezeretsa anthu amene anathandiza kwambiri. So anthu oti sangathe kugwira ntchito zina panalibepo. Okay. Muone ngati mega farm aja. Chinthu cha mega farm anapereka 6 months yamba. Nchotsa ujeni Minister of Agriculture kwa minister osamana abe anakanika mega farm aja. So chinthu ngati a simple dream ngati mega farm pasapezeke oyimasulira ndekuti mwiwa mavuto wambiri. Okay. Nde paja pali zinthu zina zake zimene mukudziwa kaleso kuti timazimva pamwamba. Timazimva pamwamba. Komano tiyamike tithokoze Mulungu kuti tona pa anthu ngati amene wawa ndithu amatitsegula m'maso ndithu kuti phunzitsa za mmene ndale makamaka zimakhalira. Chifukwa to be honest, amalawi zinthu zambiri ndi sitimadziwa. And kuti tidziwe pakufunika tivomereze kuti sitimadziwa. Ndi tikazafika poti tavomereza kuti zambiri sitimadziwa. Osamangopanga makani ayi. Komano kumavomeza nende izinde sindiuza. Ndo zimapereka space, zimapereka mpata. Kwa iwe muno wakewe kupanga create space mu bongo mwakomo. Kunena kuti okay apa pandeti sindimadziwa apa pandeti umatsegula khomo kuti amene akudziwa aja akuphunzitse komanso umapasa mpata amene akudziwa kuti nawonso akuphunzitsenso.